Est-ce que tu peux regarder ton voisin pour le saluer? Salut ton voisin. Schau deinen Nachbarn an und grüß deinen Nachbarn. Hallo. Hello. Hallo. Hi. Salut avec ton plus beau sourire. Ton plus beau sourire. Mit deinem schönsten Lächeln, du grüßt deinen Nachbarn. Hallo. Ciao, Bella. Que Dieu soit célébré. Möge der Name des Herrn gefeiert werden. Amen. Je crois à la fidélité du Seigneur. Ich glaube an die Treue des Herrn. Amen. Aujourd'hui, le Seigneur a eu pitié de moi. Heute hat Gott Mitleid mit mir gehabt. Parce qu'aujourd'hui, il a envoyé l'ange qu'il a mis à mes côtés. Denn heute hat er den Engel mir zugesandt, den er an meine Seite gestellt hat. Amen. Et je vais demander à cet ange de se lever. Ich werde diesem Engel sagen, er soll aufstehen. En la personne de mon épouse. Seine Frau. Voilà, elle n'est pas seulement femme de pasteur, Sie ist nicht nur Frau eines Pastoren, elle est pasteur elle-même. sie selbst ist auch Pastorin. Amen. Voilà, elle a un grand fardeau pour la restauration de la femme. Und sie hat sehr starke Last in sich, trägt sie für die Wiederherstellung der Frauen. Et elle fait beaucoup de conférences, des rencontres des femmes. Sie organisiert viele Konferenzen und Meetings für Frauen. Amen. Amen. Donc, voilà, donc je veux bénir le Seigneur pour sa vie. Ich Amen. danke dem Herrn für ihr Leben, Parce que c'est une femme vraiment exceptionnelle denn sie ist eine besondere Frau, qui a accepté de payer le prix die bereit ist, den Preis zu zahlen, en m'épousant. indem sie mich geheiratet hat. Elle savait que c'était un risque, Denn sie wusste, das wird ein Risiko werden, mais elle a accepté. aber sie war bereit und hat es zugestimmt. Ce qui fait que parfois je vais dans des missions de un mois loin d'elle. Deswegen kann es passieren, dass ich manchmal einen Monat weg bin in Mission Et elle reste à Toulouse gérer l'église. und sie bleibt in Toulouse und ist da für die Gemeinde. Donc, s'il vous plaît, acclamons le Seigneur pour la vie. Lass uns doch mal klatschen für ihr Leben. Demain, peut-être avant de prêcher, je veux, avec l'accord du pasteur, je vais peut-être donner 10 minutes pour qu'elle puisse vous dire bonjour. Morgen, bevor ich anfange zu predigen, also nur mit der Zustimmung des Pastoren, werde ich ihr vielleicht 10 Minuten lassen, damit sie euch begrüßt. Amen. Parce que je croyais que moi je prêchais, mais quand je l'entends prêcher, je me dis je ne prêche pas. Non. Denn ich dachte immer, ich könnte gut predigen, aber wenn ich sie predigen höre, dann merke ich, dass es gar nichts ist im Vergleich zu ihr. Amen. Donc, nous bénissons le Seigneur pour la versement de Ich Dieu. danke dem Herrn für ihr Leben. Amen. Amen. Voilà, aujourd'hui, on va continuer parce que j'ai envie de prier aujourd'hui. J'ai envie de prier aujourd'hui. Und heute machen wir weiter mit dem Thema, aber ich möchte heute viel mehr beten. Cette nuit, je n'ai pas pu beaucoup dormir. Je n'ai pas pu dormir Heute Nacht konnte ich nicht schlafen, parce que l'onction était tombée sur moi et ça me dérangeait la nuit. Ça m'a vraiment secoué. Je n'avais pas dormi. und die Salbung ist so mächtig auf mich gefallen heute Nacht, dass ich nicht schlafen konnte. Parce que la dose qui était descendue, on n'a pas pu être libéré totalement. Denn die Salbung, die ich gestern vom Herrn bekommen habe, konnte ich nicht ganz freilassen. Donc, j'ai eu du mal à dormir. Daher konnte ich schlecht schlafen. Et cette nuit, j'ai envie de bien dormir. Und heute Nacht möchte ich gut schlafen. Donc, aujourd'hui, je veux vraiment prier. Und heute möchte ich richtig beten für euch. Amen. Donc, je vous demande déjà pardon. So, ich bitte euch schon vorab um Entschuldigung. Soyez patient jusqu'à ce qu'on finisse la réunion. Bitte seid geduldig bis zum Schluss dieses Meetings, Amen. Parce que je veux vraiment prier. weil ich möchte mir Zeit lassen und für euch beten. Amen. Quand vous voulez vivre le réveil, la délivrance, prenez du temps au Seigneur. Bitte, wenn ihr Befreiung erleben wollt, ja, dann müsst ihr euch doch Zeit lassen. Amen. Le temps que tu donnes à Dieu détermine la victoire qu'il va te donner. Denn die Zeit, die du dem Herrn gibst, bestimmt den Sieg, den du erringen wirst. Amen. Amen. Amen.
Donc, dis à ton ami, on va prier aujourd'hui. Sag deinen Nachbarn, heute werden wir richtig beten. Heute werden wir richtig beten. Donc, je vais vous raconter une histoire avant d'introduire le message de ce soir. Bevor ich mit dem Thema beginne, möchte ich euch eine Geschichte erzählen. C'était en 2007. 2007 war das. J'étais avec un ami, un couple pastoral. Da war ich mit einem Freund von mir, der ist auch Pastor. Et mon ami m'a appelé et dit, toi qui as à Toulouse, viens me retrouver à Paris parce que j'ai besoin de toi. Er sagte, du bist in Toulouse, komm zu mir nach Paris, denn ich brauche dich. Et parce que toi, chacun son domaine. Weil jeder hat so seinen Bereich, jeder hat so seine Gabe. Donc, il y a des choses que le prophète Yannick fait que moi je ne peux pas faire. Denn es gibt Dinge, die der Prophet Yannick machen kann, die ich aber nicht tun kann. Il y a des choses que le pasteur David fait que moi je n'arrive pas à faire. Es gibt Dinge, die der Pastor David machen kann, die ich aber nicht kann. Donc, en s'associant, on est en train de s'aider pour aller plus fort, pour aller plus loin. So, indem wir uns zusammen verbinden, machen wir uns stark, um weiterzukommen. Amen. Donc, chacun son domaine. So, jeder hat so seinen Bereich. Donc, le prophète Yannick, quand il est venu, c'était l'année dernière, ouais. Quand il est venu l'année dernière, il nous a extrêmement, c'était cette année-ci, ah oui, février, je crois. Il nous a extrêmement bénis. So, und als der Prophet Yannick im Februar dieses Jahres kam, hat er uns extrem gesegnet. Parce que je connais le domaine dans lequel Dieu va prendre. Denn ich kenne den Bereich, den Gott ihm gemacht hat. Donc, à chaque fois qu'il vient, je dis, prophète, faut venir, j'ai besoin de toi. Jedes Mal sage ich ihm dann, Prophet, ich brauche dich. Komm. Parce que ton onction va nous aider à atteindre certains objectifs. Denn die Salbung, die du trägst, wird uns helfen, die Ziele zu erreichen, die wir haben. Amen. Et à chaque fois qu'il vient, le travail est fait, on se réjouit devant le Seigneur. Und jedes Mal, wenn er kommt, dann ist die Arbeit gemacht und wir freuen uns im Herrn. Alléluia. Amen. Donc, mon frère m'appelle. So, dieser Bruder rief mich an. Il dit, homme de Dieu, j'ai besoin de toi. Er sagte zu mir, Mann Gottes, ich brauche dich. Donc, je prends mon billet, j'arrive à Paris. So, ich habe mein Flugticket gekauft und bin nach Paris geflogen. Donc, il a aménagé une chambre chez lui, il y avait un grand espace chez lui, il dit, tu dors là, on va vraiment échanger. Und er hat mir einen Raum, ein Zimmer freigemacht bei sich daheim und sagte, hier schläfst du und wir werden auch austauschen, miteinander reden. Donc, il me fait comprendre que non, je veux que tu pries pour ma femme. Und dann sagte er zu mir, ich möchte bitte, dass du für meine Frau betest. Il dit, parce que moi j'ai prié, Und er sagte, denn ich habe selbst gebetet ça ne marche pas. und das funktioniert nicht. J'essaie de voir d'autres serviteurs de Dieu, Ich habe auch andere Männer Gottes gesehen ça ne marche pas. und das hat auch nicht Et geklappt. c'est en priant, Dieu m'a dit, je dois t'appeler. Und während ich im Gebet war, hat Gott zu mir gesagt, ich muss dich rufen. Parce que tu es la solution au problème. Denn du bist die Lösung zu diesem Problem. Dieu t'a oint dans la délivrance. Denn Gott hat dich gesalbt in der Befreiung. S'il te plaît, prie pour ma femme. Bitte bete für meine Frau. Je dis, ok. Und ich sagte, okay. On a commencé à organiser des temps de prière. So, und dann haben wir Zeiten uns genommen, und Gebetszeiten Dans la maison, genommen. simple, dans la maison. Ganz einfach zu Hause, bei ihm zu Hause. On faisait le culte à la maison, Wir haben le Seigneur. Gottesdienst zu Hause bei ihm gemacht, Gott gepriesen. Et pendant qu'on est en train de prier, Und während des Gebets Dieu m'amène dans une vision. hat Gott mir eine Vision gegeben. C'est pour introduire ce que je vais enseigner aujourd'hui. Das ist die Einführung zu dem, was ich jetzt predigen möchte. Avant d'aller, est-ce qu'il y a une corde? Gibt es ein Seil, irgendwo ein Seil, Une corde, un fil, je sais pas. eine Schnur, ein Seil, irgendwas in der Art. C'est pour illustrer, Dieu m'a montré quelque chose. Gott Il y a hat mir moyen. gerade gezeigt, wenn es möglich ist. Longue corde, Ein Seil, ein langer Seil. ça peut faire 5 mètres. 5 10 Meter, mètres. 10 Meter, das wird noch interessanter sein. Donc Dieu m'amène dans la vision. Gott bringt mich in diese Vision. Et dans la vision, Dieu m'amène à 10 générations en arrière. In dieser Vision zeigt mir Gott 10 Generationen vorher. Dans la vie de l'épouse de mon ami pasteur. 10 Generationen im Leben der Frau von meinem Pastoren. Si ça fait 10 mètres, amen. 5 mètres, 10 mètres, amen. 5 oder 10 Meter bitte. Voilà. Et Dieu m'explique dans la vision Und Gott hat mir in dieser Vision erklärt,
Le problème de cette femme, Das Problem dieser Frau c'est qu'il y a 10 générations en arrière, ist, weil vor 10 Generationen elle a été mariée. wurde sie verheiratet. Je dis, oh, Und ich sagte, oh, 10 générations en arrière. über 10 Generationen. Elle ne vivait pas encore. Da hat sie noch gar nicht gelebt. Comment elle a été mariée? Wie wurde sie verheiratet? Donc, c'était une Française. Das war eine Französin. Donc, quand j'ai donné la révélation, Als ich diese Offenbarung gegeben habe, elle est tombée. sie ist umgefallen. Les démons commencent à parler. Und die Dämonen haben durch sie gesprochen. C'est ma femme! Das ist meine Frau. C'est ma femme! Das ist meine Frau. On est mariés! Wir sind verheiratet. Elle est à moi! Sie gehört mir. On est mariés! Wir sind verheiratet. J'ai dit, mais on ne te connaît pas. Und ich sagte diesen Dämonen, ich kenne dich aber, wir kennen dich Elle aber est nicht. mariée à cet homme que tu vois là. Sie ist aber mit diesem Mann verheiratet, den du hier Tu siehst. sors d'où? Woher kommst du? Et quand j'ai commencé à prendre autorité, Als ich angefangen habe, Autorität zu nehmen, le démon a crié. Ouah! hat der Dämon angefangen zu schreien, wow, Elle a été libérée. und sie wurde befreit. Et quand la fille, la sœur reprend ses esprits, Und als diese Schwester wieder zu sich kam, Come. Je te reconnais. Viens t'asseoir ici. ich C'est ta habe dich place. wieder erkannt, hier, setz dich hin, hier ist dein Platz. Dieu a réservé la place. Viens t'asseoir. Hier, setz dich hier hin. Amen. Amen. Et en fait, le truc c'est que la femme était impolie vis-à-vis de son mari. Und das Problem war, diese Frau war sehr respektlos ihrem Mann gegenüber. Elle aimait prendre autorité sur son mari. Sie hat es gern gemacht, autoritär ihrem Mann gegenüber zu sein. Même devant les fidèles. Auch vor der Gemeinde hat sie so gehandelt. Pourtant, elle prêchait aussi. Hein. Obwohl sie selbst gepredigt hat. Mais elle aimait prendre autorité sur son mari. Sie hat es gern gemacht, dass sie Autorität vor ihrem Mann genommen hat. Je suis arrivé, le Saint-Esprit m'a montré le problème. Ich bin gekommen und der Heilige Geist hat mir das Problem gezeigt. Depuis ce jour, bien aimé, Seit diesem Tag, meine lieben Geschwister, on est même reparti chez eux en 2012. 2012 bin ich wieder zu denen gegangen. Et la femme est devenue très douce. Diese Frau ist so sanftmütig geworden. C'est que elle est tellement douce que la douceur elle-même est étonnée. Sie ist so sanft geworden, dass sogar die Sanftmut selbst erschrocken ist, dass sie so sanft ist. Je regardais la se dit, purée de banane. Ich habe mir diese Schwester angeschaut und gedacht, oh mein Gott. Non, j'ai dit purée de banane. Purée de Banane, cherche Menschenskinder, habe ich so gedacht. Alléluia. Amen. Parce que Dieu a opéré la délivrance. Weil Gott hat Befreiung bei ihr eingesetzt. Il y a les combats que vous avez, pourtant elle était femme de pasteur et elle-même elle prêchait. Und manchmal haben wir so Kämpfe, obwohl sie die Frau eines Pastoren war und sie selbst hat auch gepredigt. Mais il y avait un lien. Aber es gab einen Bund. 10 générations en arrière. Vor 10 Generationen. Amen. Peut-être disait Jésus t'aime. Obwohl sie auch gepredigt hat, Jesus liebt dich. Elle priait pour les gens. Sie hat für Menschen gebetet, Alors qu'elle-même, elle était liée. obwohl sie selbst gebunden war. Donc vous comprenez que je dis, on a tous besoin de délivrance. Versteht ihr, als ich gestern gesagt habe, jeder von uns hier braucht Befreiung? Amen. On a tous besoin de délivrance. Wir alle hier brauchen Befreiung. Même si tu as 1 million de conversions, Auch wenn du seit 1000 von Jahren mit Jesus lebst, tu as besoin de du délivrance. brauchst Befreiung. Amen. Donc je vous donne des exemples de l'Europe. Hein. So, ich gebe euch hier gerade Beispiele von Europäern. Ja? Amen. Français. Französin war sie. Amen. Repartons dans Ézéchiel. Lass uns nochmal Ezekiel lesen. Et je vais faire la démonstration que le Saint-Esprit... Ich möchte euch etwas zeigen, dass der Heilige Geist On va dans Ézéchiel 16. in Ezekiel 16,
Voilà, on va au verset 4 parce que le 3 on l'a développé hier. In Vers 4 lesen wir jetzt, weil den dritten Vers haben wir gestern schon ausführlich besprochen. Il est écrit ceci, à ta naissance, Und mit deiner Geburt au jour où tu naquis, verhielt es sich so, ton nombril ne fut point coupé. an dem Tag, als du geboren wurdest, ist dein Nabel nicht abgeschnitten worden. À ta naissance, Mit deiner Geburt, au jour où tu naquis, an dem Tag, an dem du geboren wurdest, ton nombril ne fut pas coupé. ist dein Nabel nicht abgeschnitten worden. Je vais vous expliquer ce phénomène et après on va prier. Ich werde euch dieses Phänomen erklären und dann fangen wir an mit dem Gebet. Amen. De vous à moi. So, unter uns. Dieu parle à Israël. Gott hat zu Israel gesprochen. Amen. Israël est déjà né. Israel wurde ja schon geboren. Comment Dieu dit à ta naissance, Wie kann Gott hier sagen, bei deiner Geburt, il dit l'ombril ou bien le cordon n'a pas encore été coupé. der Nabel wurde noch nicht abgeschnitten. Ok. Ok. Oui, sœur, come here. Come. Tu es béni. Du bist gesegnet. Voilà. Regardez, Dieu parle à cette sœur. So, der Herr spricht zum Beispiel zu dieser Schwester. Il dit, ma fille, à ta naissance, Er sagt zu ihr, meine Tochter, bei le deiner jour où tu Geburt, naquis, an dem Tag, an dem du geboren wurdest, le cordon n'a pas été coupé. wurde der Nabel nicht abgeschnitten. De vous à moi. So, unter uns. Est-ce qu'elle a le cordon encore là? Hat sie dann noch die Nabelschnur um sich? Nee. Elle est bien née. Sie wurde doch geboren. À l'hôpital, on a coupé le cordon. Im Krankenhaus wurde die Nabelschnur geschnitten. Mais Dieu dit non, le cordon n'a pas été coupé. Aber hier sagt der Herr, die Nabelschnur wurde nicht durchgedrängt. Alors, Dieu, est-ce que Dieu est fou pour raconter des Ist choses comme denn ça? Gott verrückt, um sowas zu behaupten? Vous êtes d'accord avec moi que Dieu est esprit? Ihr seid mit mir einverstanden, dass Gott Geist ist, oder? Quand Dieu parle, il parle de la naissance spirituelle. Also wenn hier Gott spricht, dann spricht er von der geistlichen Geburt. Amen. Le jour où tu as donné ton cœur à Jésus, Also damit meint er, an dem Tag, an dem du dein Herz Christus le gegeben cordon hast, n'a pas été coupé. wurde deine Nabelschnur nicht durchgedrängt. Amen. Parce qu'on a deux naissances. Weil es gibt zwei Geburten, die wir Il y a erleben. la naissance physique Es gibt die physische Geburt et la naissance und spirituelle. es gibt die geistliche Geburt, die wir C'est pour erleben. ça que quand Jésus a parlé de la nouvelle naissance, So, als Jesus von der neuen Geburt sprach, Nicodème n'a rien compris. hat Nikodemus nichts verstanden. Amen. Jésus, et ce texte, il parle de la naissance spirituelle. So, hier in Hesekiel spricht die Bibel von der geistlichen Geburt. Il dit depuis ce jour-là, Von diesem Tag an le cordon n'a pas été coupé. wurde deine Nabelschnur nicht durchgeschnitten. My God. Amen. Je commence à voir les choses. Ich fange an, Dinge zu sehen. Ça va être dangereux parce que ma femme est là. Es wird gefährlich werden, weil meine Frau da ist. Je suis complet. Denn ich bin jetzt vollständig da. Amen. Écoutez, Hört bitte zu. depuis que tu es né de nouveau, Aber seitdem du neu geboren wurdest, est-ce qu'on a déjà fait un suivi de délivrance de conscience? hat man ein Befreiungsseminar mit dir durchgeführt oder Befreiungsdienst mit dir durchgeführt. Nein. Il y a nous là, on est né de nouveau, on avance, mais on ne demande pas des prières de délivrance. So, wir geben unser Leben Christus, wir gehen voran im Leben, aber wir machen keine Gebete der Befreiung in unserem Leben. Parce que devant ce type de personnes, peut-être 10 ans après, ils vont soit rétrograder, soit vivre une vie de péché vraiment terrible. Und solche Personen, die leben zum Beispiel 10 Jahre in Christus, was passieren wird, ist,
Entweder werden sie vom Glauben abfallen, also richtig zurückgehen, oder sie werden ein Leben voller Sünde haben oder führen. Amen. Amen. Je connais un homme de Dieu qui a été très connu dans les nations. Ich kenne einen Mann Gottes, der war weltweit bekannt. Dieu l'utilisait puissamment. Gott hatte ihn so mächtig benutzt. Ceux qui viennent d'entrer, elles peuvent venir ici, s'il vous plaît. Die reingekommen sind, könnt ihr bitte hierher kommen? Die reingekommen sind, bitte. Kommt bitte hierher. Oui. C'est comme ça que se passe quand c'est un prophète qui prêche. So passiert es, wenn ein Prophet predigt. Hier. Amen. Bist du auch gerade gekommen? J'ai dit, nous on est bizarre, on est bizarre. Wir Propheten sind komisch, habe ich schon gestern gesagt. Amen. Amen. Donc lui, il prêchait, des miracles s'opéraient. Er hatte gepredigt, wenn er gepredigt hat, sind Wunder geschehen. À un moment donné, Und irgendwann mal on trouve le pasteur dans les boîtes de nuit. hat man diesen Pastor in Diskotheken gefunden. C'est que dimanche, le vendredi, il a fini de ressusciter les morts, de chasser les démons. Zum Beispiel Freitag hat er gerade Menschen vom Tod geweckt und Dämonen vertrieben. Et un matin, il sent quelque chose, il dit, va en boîte de nuit. Und irgendeines Morgens spürt er irgendwas, das zu ihm sagt, geh in die Disco. Le gars, il dansait dans les boîtes de nuit. Und er hat so getanzt in der Disco. Et le dimanche, il va prêcher. Und am Sonntag konnte er trotzdem predigen. Il a trompé sa femme comme s'il buvait de l'eau. Und er hat angefangen, seine Frau zu betrügen, als würde er Wasser trinken. Il prenait les chantres là. Les chantres souffrent, hein? Faut prier pour les chantres, Seigneur protège les chantres. Alors tout à l'heure, on va prier pour vous, que Dieu vous protège. Er hat angefangen, mit den Musikern in der Gemeinde die Frauen zu schärfen. Deswegen, man muss viel für Lobpreissänger beten, denn sie leiden. Und nachher werden wir auch für euch Lobpreissänger hier beten. Il a récupéré les chantres de l'église Er hat alle Lobpreissängerinnen mit denen à l'hôtel. ins Hotel gegangen. Quand il y avait plusieurs assemblées, il va dans l'autre assemblée, il récupère les chantres à l'hôtel. Und da er viele Kirchen hatte, viele Gemeinden hatte, hat er dann mit allen Lobpreissängerinnen auch von diesen Gemeinden. Scandale dans l'église. Riesenskandal ist entstanden in der Gemeinde. À un moment donné, sa femme a dit, sa femme c'était une prophétesse, femme intègre. Und seine Frau war eine Prophetin, eine wirkliche Frau Gottes. Et sa femme a dit, j'arrête. Und sogar sie hat irgendwann mal gesagt, so für mich ist Schluss, aus. Non seulement tu mets la honte sur Jésus, Nicht nur beschämst du Christus, et tu mets la honte sur moi. sondern du beschämst auch mich. Elle dit, je ne peux plus. Nee, ich kann nicht mehr, sagte sie. Moi, je ne suis pas Jésus pour pardonner indéfiniment. Und sie sagte, ich bin nicht Jesus, der ohne Ende vergeben kann. Il y a un moment donné, il y a des choses là, quand ton cœur ne peut plus faire. Einen bestimmten Zeitpunkt, wenn dein Herz zu schwach ist, musst du aufgeben. Tu as pardonné, mais la personne prend plaisir de continuer, arrête. Du hast vergeben und die Person macht fröhlich weiter, dann lass es einfach. Et le gars voyait, l'homme de Dieu voyait que la fille, la servante de Dieu l'a abandonné, elle dit non, je ne veux plus. Il a commencé à faire des trucs pour attaquer la femme. Oui, femme indigne, tu abandonnes ton mari, tout ça. Mais mon gars, tu vas en boire tous les jours, tout le monde te voit. Und als er dann gemerkt hat, dass seine Frau sich von ihm getrennt hat, hat er angefangen, sie schlecht über sie zu reden. Du bist eine schlechte Frau, du hast deinen Mann verlassen. Und sie sagte, hey, du hörst nicht auf mit Untreue. Und wie soll ich dir nachgehen? Wie soll ich mit dir zusammenbleiben? Et un matin, l'homme de Dieu lui-même, il confesse dans les preuves. Il a vu que tout le monde l'a lâché. Il a commencé à confesser. Les liens de mon père se sont réveillés en moi. Und irgendwann mal hat er angefangen einzugestehen, dass die Bündnisse seines Vaters jetzt in seinem Leben wahr werden. Parce que son papa, c'était un polygame. Denn sein Vater hatte mehrere Frauen. Polygame professionnel. Ein Polygam, ein professioneller Docteur en polygamie. Mehrfrauenler. Also Doktorgrad hat er in mehreren Frauen haben. Donc lui, il s'est donné à Christ, il a servi le Seigneur, il n'a pas coupé le lien de son père. Und das heißt,
Er hat sein Leben Christus gegeben, er hat angefangen Christus zu dienen, aber er hatte nicht die Nabelschnur durchgeschnitten. C'est pour ça que moi, quand j'ai donné mon cœur à Jésus, Deswegen, als ich mein Herz Christus gegeben habe, gloire à Dieu, parce que là où je suis né, le pasteur nous enseignait déjà sur ce genre de choses. und Gott sei Dank, dort wo ich Christus mein Leben gegeben habe, hat dieser Pastor uns schon über solche Dinge gepredigt. Je me suis dit, je ne veux pas ressembler à mon père par rapport à un domaine. Und ich sage dem Herrn gesagt, ich möchte meinem Vater nicht ähneln in diesem und in diesem Bereich. Parce que mon père battait ma mère. Weil mein Vater war einer, der meine Mutter so geschlagen hat. Oui. Ja. Quand maman n'était pas d'accord sur un point, boum. Wenn meine Mutter mit ihm nicht einverstanden war, dann hat er ihr direkt die Faust ins Gesicht. Maman se défend, il se lève le pied, tapato, voyons. Und wenn meine Mutter sich dann verteidigt hat, dann hat er... Ça va arriver. Comment de cette esclave, comment de cette esclave. Je vais arrêter de vous faire rire, je vais arrêter de vous faire rire. Wenn meine Mutter sich verteidigt hat, hat er das Bein genommen. Ok, je vais arrêter de vous faire rire, ça pour vous. Hein? Parce que le rire aussi est thérapeutique. Hein? C'est aussi la guérison. Quand vous riez comme ça, Dieu est en train de vous délivrer. Alléluia. Amen. Amen, amen. Voilà. On attend qu'elle revienne à cet esprit. Mais ça, comment prise, comment. Viens au secours de Tania, parce que là, l'onction de Dieu est tombée sur elle. C'est le takato là qui a fait rire. C'est comme ça, en Jésus on rit. Hein? Ah, In Christus lacht man. Si tu ne ris pas, tu as un problème. Wenn du nicht lachen kannst in Christus, dann hast du ein Problem. Non, regarde ton ami, ris un peu, ris un peu. Ris. Sag deinem Nachbarn, lach ein bisschen. Amen. Le rire est thérapeutique. Denn das Lachen ist therapeutisch, ja, ist eine Therapie. Lachen ist eine Therapie. Alléluia. Amen. Il faut rire aussi, il faut rire. Man muss auch lernen zu lachen. Ne soyez pas Amen. des chrétiens super spirituels. Seid nicht solche Christen, die so ernst sind. Éternel, éternel. Ewiger Vater, Tu ne ris jamais. und die nie lachen. C'est ton anniversaire, tu ne danses pas, tu te retires pas Es ça. ist dein Geburtstag, du tanzt nicht, du singst nicht, du bist nur sau ernst. Nee, das ist nicht gut. Faut rire. Viens ton ami, il faut Nee. rire. Sag deinem Nachbarn, du musst doch lachen. Amen. Je vous dis, quand je suis complet, je me lâche. Amen. Ich habe euch schon gesagt, wenn ich mit meiner Frau zusammen vollkommen bin, dann lasse ich mich los. Amen. Amen. Ah, moi, je m'amuse bien en Jésus. Denn ich freue mich in Christus. Amen. Alléluia. Amen. Ich habe Spaß in Christus. Amen. Ne sois pas frustré. Jésus n'est pas mort à la croix pour que tu sois frustré. Bitte sei nicht frustriert, denn Christus ist nicht am Kreuz für dich gestorben, damit du frustriert bist. Amen. Tu peux bien vivre en Jésus dans la sainteté. Du kannst auch Spaß haben in Christus und heilig leben. Amen. Tu peux t'amuser en Jésus dans la sainteté. Und du kannst wirklich dich freuen in Christus, aber heiliges Leben führen. Tu Amen. peux sortir en Jésus dans la sainteté. Du Amen. kannst fühlen in Christus, aber in der Heiligkeit. Amen. Viens, il faut t'amuser un peu. Amuse-toi un Sag deinen peu. Nachbarn, hab auch Spaß. Hab Spaß. Sors un peu. Arrête de rester dans la maison. Sors un peu. Geh ein bisschen raus, bleib nicht immer zu Hause. Geh auch ein bisschen raus. Alléluia. Amen. Faut vivre. Parce que quand les gens de l'autre côté vous voient là, vous êtes toujours là. Denn wenn die Leute euch in der Welt sehen, sie seid nur so. So sehen sie euch. En Jésus, c'est la vie. Aber in Christus ist Leben. Amen. Il faut vivre. Wir müssen leben in Christus. Ton style de vie peut sauver quelqu'un. Amen. Dein Lebensstil kann nämlich jemand retten. Amen. Quand j'étais encore étudiant, j'évangelisais des étudiants parce que mon père évangélisait les gens.
In der Zeit, als ich studiert habe, habe ich meine Zeit verbracht, andere Mitstudierende zu evangelisieren. Et un gars que je connaissais m'a dit, mon gars, tu dis la vérité. Und irgendwann mal sagte mir einer, ja, du sagst die Wahrheit. Tout ce que tu dis sur Jésus là, je suis d'accord. Alles, was du über Christus sagst, damit bin ich einverstanden. Mais après, il me dit, mais je ne suis pas prêt à devenir médiocre. Aber dann sagt er, ich bin nicht bereit, minder zu werden, also geringwertig zu werden. Il s'est réveillé, il est parti. Er ist aufgestanden, ist gegangen. Je dis, mais Seigneur, c'est quoi cette affaire? Und dann sagte ich, Herr, was ist denn das? Il est d'accord pour le message, Er ist einverstanden mit der Botschaft, mais il dit qu'il n'est pas prêt à devenir médiocre. aber er sagt, er ist nicht bereit, geringfügig zu werden, klein zu werden. C'est là où Dieu m'a dit, Dann hat mir der Herr das erklärt. c'est l'image que vous donnez aux autres. Es ist dieses Bild, das ihr Christen anderen gebt. Vous êtes bien sans crise, vous vivez, mais quand vous venez dans la crise, vous êtes bizarre. Wenn ihr ohne Christus gelebt habt, da habt ihr richtig gelebt. Aber sobald ihr Christus in euer Leben aufnehmt, werdet ihr komisch. Bizarre. Komisch. Bizarre. Komisch. J'ai demandé pardon à Dieu. Und ich habe Gott um Vergebung gebeten. Parce que moi, l'image que les gens ont parfois des prophètes, Denn das Bild, das manche Leute von Propheten haben, ist un gars trop sérieux, jemand, der so ernst ist, qui ne rit jamais. der nie lacht. Un gars 24 heures sur 24 connecté. Jemand, der 24 Stunden mit Gott verbunden ist. Dieu lui parle, il répond. Dieu lui parle, Gott spricht mit ihm und er antwortet. Gott j'ai l'impression que le prophète ne réfléchit plus. So, als würde er nie nachdenken. Même pour aller dormir, il faut qu'il attende la parole de Dieu. Sogar um ins Bett zu gehen, muss er erst Gott um Genehmigung zu. Ainsi dit l'Éternel, So spricht der Herr, mon fils va dormir. mein Sohn, geh jetzt schlafen. Ainsi dit l'Éternel, So spricht der Herr, c'est l'heure de te réveiller. es ist Zeit, jetzt aufzustehen. Non! Nein, J'ai un de mes fils qui a un appel prophétique, il faisait ce genre de choses. Tu sais de qui je parle? Ouais, il faisait- einer meiner Söhne, geistlicher Söhne, er hat so komische Dinge immer Trop gesagt. sérieux! Zu ernst. Mais quand il prêche, tu as l'impression qu'il veut te tuer. Wenn er gepredigt hat, hast du das Gefühl gehabt, dass er dich umbringen will. Le péché, le péché, le péché, l'enfer! Die Sünde, die Hölle. Je l'ai convoqué. Ich habe ihn irgendwann mal zu mir Je gerufen. lui ai dit, viens chez moi à la maison. Ich sagte zu ihm, komm zu mir nach Hause. Il a vu comment je vivais. Er hat gesehen, wie ich gelebt habe. Tranquille. Ganz ruhig. Je taquine ma femme, on rigole. Ich hänsle meine Frau, wir On lachen va au zusammen. cinéma. Wir gehen zusammen ins Kino mit Il meiner me voit, Frau. je vais à la plage. Er sieht, dass ich mit meiner Frau an Je suis den tout à l'heure Strand gehe, sourire, je danse. dass ich tanze, dass ich immer lächle. Il y a des moments, ma femme était choquée, j'étais en train de conduire. Und einmal war meine Frau schockiert, ich war J'ai mis am Autofahren. la louange à fond. Ich habe ganz laut Lobpreis J'étais gesungen là-haut. und habe so getanzt. Mais la louange était tellement montée. Aber der Lobpreis, es war so laut. J'ai arrêté la voiture. Irgendwann mal habe ich das Auto Je suis angehalten. descendu de la voiture. Ich bin aus dem Auto ausgestiegen, J'ai commencé à danser. habe ich angefangen zu beten. Ich habe angefangen zu tanzen. Il y avait des gars derrière qui se sont arrêtés, qui se sont mis à rire. Und das sind Leute hinter mir gewesen, die haben auch angehalten, haben dann La angefangen joie zu du lachen. Seigneur est ma force. Denn die Freude am Herrn ist meine Kraft. Amen. C'est comme ça, frère. Bien-aimé, on était perdus. Wisst ihr, meine lieben Geschwister, wir waren verloren. Je découvre que Dieu m'a sauvé. Und ich finde heraus, dass Jesus mich befreit hat, gerettet hat. Et je suis encore triste. Und ich bin immer noch traurig. Mais c'est la fête tous les jours. Nee, es ist doch jeden Tag eine Feier. C'est la joie tous les jours. Jeden Tag Freude in Christus. En Israël, une fête dure 7 jours.
In Israel dauert ein Fest 7 Tage lang. C'est par exemple, si la soeur se marie, Zum Beispiel, wenn eine Schwester la heiratet, célébration de son mariage va durer 7 jours. wird die Feier, ihre Hochzeitsfeier 7 Tage lang Pendant dauern. 7 jours, on mange. 7 Tage lang isst man. Pendant 7 jours, on danse. 7 Tage lang tanzt Pendant man. 7 jours, on se réjouit. 7 Tage lang freut Pendant man 7 sich. jours, il y a des célébrations. 7 Tage lang gibt es Zeremonien. Ça veut dire que Dieu aime la fête. Das heißt, Gott liebt Feier. Dieu est un Dieu de joie. Denn Gott ist ein Gott der Freude. Je sais pas. J'ai l'habitude de faire cet exercice. Je sais pas si on aura le temps. Tout à l'heure, on va danser. Viens demain, demain. On va danser demain. Ich hab immer als Gewohnheit, mache ich diese Übung, aber ich glaube, die Zeit reicht nicht. Wir machen es morgen, dass wir tanzen. Demain, Morgen. tu vas danser. Morgen wirst du tanzen. Tout le monde, hein? Jeder. Tu Alle. vas venir danser ici. Du kommst vorne und tanzt. Amen. Amen. Commence à imaginer les pas de danse que tu vas faire pour So, Dieu. wenn ich tanzen kann, überlegt sich schon die Tanzschritte, ja, die wir machen. Cette nuit-là, tu dis, Seigneur, inspire-moi les pas de danse. Bevor du ins Bett gehst, sag Herr, zeig mir die Tanzschritte, die ich Tu vas vorweg danser. tanzen Est-ce que soll. comme ça que tu fais? Fais comme ça. Auch wenn du so machst, nur so machen kannst, dann mach nur so. Mais tu vas danser demain. Aber du wirst morgen tanzen. Demain, il y aura concours de danse. Morgen gibt es Tanzcontest, Tanzwettbewerb. Pasteur, je ne sais pas s'il faut inventer un prix demain. Pastor, vielleicht müssen wir einen Preis vergeben. Den Les besten 3 Tänzer. meilleurs danseurs Die 3 besten Tänzer der Gemeinde auront un cadeau. werden ein Geschenk kriegen. Amen. Il faut danser. Ihr müsst tanzen. Oh Mensch. Dans le monde, tu partais en boîte de nuit, tu dansais. Als du in der Welt warst, bist du in die Disco gegangen, hast getanzt und warst fröhlich. Mais pourquoi en Jésus, tu ne veux plus danser? Aber in Christus willst du nicht mehr tanzen? Il faut danser. Nee, tanz mal, tanze. Tanze. Invente des pas de danse pour le Seigneur, tu danses, tu danses. Erfinde neue Tanzschritte für den Herrn. Si tu as fait karaté, danse. Wenn du Karate gelernt hast, dann tanzt. Karate. Dis à ton ami, il faut danser. Sag deinem Nachbarn, du musst tanzen. Jésus est ressuscité. Jesus ist auferstanden. Amen. Il est ressuscité avec ta victoire. Er ist auferstanden und hat dir den Sieg gegeben. Il faut vivre. Du musst leben. Amen. Amen. Il faut vivre. Ihr müsst leben. Il y a des gens qui pleurent ta condition de santé. Les gens qui ont vu ta condition de santé. Es gibt Menschen, die beneiden dich um deine Gesundheit. Il y a des gens qui aimeraient être ici, Es gibt Menschen, die wünschten sich hier sein zu können. mais ils ne peuvent pas parce qu'ils sont à l'hôpital. Sie können aber nicht, weil sie im Krankenhaus liegen. Alors Dieu te fait la grâce. Profite de la vie avec Jésus. So, aber Gott gibt dir die Gnade. Also Amen. Genieße das Leben in Christus. Donc mon fils spirituel, quand il a vu ma manière de vivre, Als dieser Sohn, mein Sohn, geistlicher Sohn, das gesehen hat, wie ich lebe, il est descendu des nues. er ist aus allen Wolken gefallen. Il dit, mais la manière dont Dieu t'utilise. Und Je croyais que tu passais ton temps à prier tous les jours. so mächtig Gott dich benutzt. Ich habe immer gedacht, dass du nur deine Zeit im Gebet verbringst. Je croyais que tu passes ton temps à jeûner. Ich habe gedacht, du verbringst nur die Zeit mit Fasten. Enfin, je jeûnais quoi? J'ai faim, je mange. Ja, klar faste ich, aber wenn ich auch Hunger habe, nicht faste, es gibt Zeit auch, wo ich nicht faste und esse. À tel point que tu essaies de scanner. Il y a des pasteurs aussi que je suis en train de dire comme ça. Je dis, mon gars, tu es marié, tu es tout en train de prier. Ta femme est là comme un bijou. Tu pries tout le temps. Prends un peu ta femme, sors un peu ta femme. Ich habe auch anderen Männern Gottes gesagt, die ich so kenne, die ich so leite, du bist da, du bist nur im Gebet. Deine Frau lässt du liegen, nimm sie doch mal und geh mal mit ihr raus, geh mit ihr mal aus, Va en vacances avec madame. geh mal mit ihr in Urlaub, Fais des surprises, des cadeaux. mach ihr mal Überraschungen, schenk ihr Geschenke. Quand tu vas faire les courses là,
Wenn du einkaufen gehst pense à acheter un truc pour madame. und denk dran, etwas für deine Frau zu kaufen. Amen. Amen. Femme, Frau, quand tu veux aussi faire les courses, wenn du auch einkaufen gehst, fais aussi des secours à ton mari. dann hol auch eine Überraschung für deinen Mann. Ein Geschenk. Lern zu leben. Il faut vivre. Wir müssen leben. Il faut vivre. Ihr müsst leben. Amen. Alléluia. Amen. C'est un message prophétique, mais c'est un message de délivrance. Es ist ein prophetisches Wort, aber auch ein Wort der Befreiung. Tu as peut-être vu que ton père était comme ça, tu dois briser ça. Wenn du das vielleicht bei deinem Vater gelernt hast, dann musst du das auch brechen. Amen. Mon père frappait ma mère. Mein Vater hat meine Mutter geschlagen. La première chose que j'ai recherchée, Das erste, was ich gesucht c'est habe, de couper ce lien. als ich in Christus kam, war diesen Bund zu brechen. J'ai dit, je ne peux pas lever la main sur une femme. Ich habe gesagt, ich kann niemals meine Hand gegen eine Frau heben. Mais si je frappe ma femme, je me frappe moi-même. Wenn ich meine Frau schlage, dann schlage ich mich ja selbst. Si je maltraite ma femme, je me maltraite moi-même. Wenn ich meine Frau schlecht behandle, dann behandle ich mich ja selbst schlecht. Même si elle t'a énervé, Selbst wenn sie dich so sehr genervt hat. la solution c'est pas de frapper. Die Lösung dabei ist doch nicht, sie zu schlagen. Il faut d'abord prier. Du musst erst beten, Demande à Dieu la sagesse. dass der Herr dir dann die Weisheit gibt. Demande à Dieu la stratégie Frag Gott nach Strategien, pour régler ça. um dieses Problem zu lösen. Mais frapper ne sert à rien. Aber schlagen bringt nichts. Ce qui fait que quand ma mère venait me voir dans notre maison, elle repartait au pays pour dire, mon fils là, il embête trop sa femme, il aime la taquiner. So jedes Mal, wenn meine Mutter mich dann uns besucht hat und nach Hause zurückgeflogen ist, sagte sie immer zu meinem Vater, na, mein Sohn, der liebt es, seine Frau zu hänseln. Tout en train de la taquiner. Ständig hänselt er sie. C'est comme ça. Er neckt sie. J'ai So muss enlevé es sein. d'abord ce lien-là. Denn ich musste erst Je ne diesen peux pas frapper Bund ma femme. brechen, dass ich niemals meine Frau Même si schlagen parfois elle will. veut me provoquer, Auch wenn sie mich manchmal provoziert. je ne peux pas la frapper. Nee, ich kann sie nicht schlagen. Parce que si je la frappe, elle pleure, je suis en train de me faire du mal. Denn wenn ich sie schlage und sie weint, dann tue ich mir selbst weh. Parce qu'elle est censée être mon aide Denn sie ist da, um meine Hilfe zu sein. dans la mission que Dieu me donne. Meine Unterstützung in der Mission, die Gott mir gibt. Alors si je fais du mal à mon aide, Also wenn ich meinen Unterstützer je suis en train de détruire la schlage, mission. dann zerstöre ich meine eigene Mission. Amen. Il y a des couples ici? Gibt es hier Ehepaare? Gibt es hier Ehepaare unter uns? Il y a des couples ici. Mari, femme, femme. Mann, Vous êtes Frau. venus ensemble, tout le Seid ihr monde. zusammengekommen? Bist du mit deiner Frau, mit deinem Mann zusammengekommen? Ok? Si tu es venu avec ta chérie, levez la main, je vois. Die mit ihrem Mann oder mit ihrer Ehefrau gekommen sind, Oh, erhebt eure j'aime ce Hände. couple qui se tape les mains comme ça. Oh yes! Ich liebe dieses Paar, das schlägt sont sich die Hand. la- Man ils merkt, sont die complices. sind Komplizen. Non, regarde ton chéri, regarde ta chérie. Schau deinen Schatz an. Schau deinen Schatz an. Dis-lui, je te ferai jamais du mal. Sag deinem Schatz, ich werde dir niemals wehtun. Dis. Ich werde dich niemals ich werde dich niemals verletzen. Ich werde dir niemals wehtun. C'est beau l'amour. Liebe ist schön. Ah, je te ferai jamais du mal. Amen. Donc, les liens de sang. So, Blutslinien. Ok. Evans, komm. Evans, komm. Je vais vous expliquer quelque chose. Ich möchte euch etwas erklären. Preach. Voilà. Maman, viens. Viens. Je vais vous expliquer quelque Ich chose. möchte euch was erklären. Maman, réfléchis. Voilà. Je vais faire ce que Dieu m'a dit.
Ich mache, was Gott mir Je n'ai pas gezeigt voulu hat. faire ça, mais c'est ici que Dieu m'a dit, tu dois enseigner cela. Ich wollte es eigentlich nicht tun, aber hier hat mir Gott gesagt, ich soll es Soyez erklären. attentifs. Bitte, Ce qui va être dit maintenant. bitte seid macht ganz eure Ohren auf zu dem, was ich hier sagen werde. Voilà. Essayez d'attacher ça chacun sur ses reins. So, jeder soll es um sein Becken binden. Bindet das Seil an euer Becken. Oui, rein. Hier alles gemeinsam. Je vais vous expliquer quelque chose. Ich möchte euch was erklären. Non, même si c'est fait comme si ça compte pas tout, essayez de mettre les mains. Détacher. C'est la maman qui doit plus libérer, ouais. Attends, c'est elle qui doit être. Voilà. On fait simplement. Je vais vous expliquer quelque chose. Ich möchte euch was erklären. Ja. Voilà. Oui, C'est ça. Voilà. Voilà. Amen. Amen. Ok. Il dit, le cordon n'a pas été coupé. Die Bibel sagt, die Nabelschnur wurde noch nicht durchgeschnitten. Ça, ma fille, mets bien la caméra pour que les gens regardent l'enseignement parce que c'est pour tout le monde. Bitte filme diese Szene richtig, denn diese Lehre ist für alle, gilt für alle. Exode dit, Exode chapitre 20 dit, Im zweiten Buch Mose, Kapitel 20, steht geschrieben, in Vers 1 bis 5 steht geschrieben, Dieu punit l'iniquité des pères sur les enfants. der Herr, Dieu bestraft die Sünden der Väter auf die Kinder. de la troisième à la quatrième génération. Bis zur dritten oder vierten Generation. Donc nous avons une génération, Wir haben hier eine Generation, deuxième génération, zweite Generation, troisième dritte génération, Generation quatrième und génération. vierte Generation. Donc il punit l'iniquité des pères. Normalement, Dieu punit. C'est Du juste bist l'enseignement. gesegnet, du bist gesegnet, es ist nur eine Lehre. L'iniquité des pères Die Sünde der Väter sur les enfants. bis auf die Kinder, Donc c'est-à-dire que das Kinder. la première génération qui vient au monde Das heißt, die erste Generation, die auf die Welt kommt, n'a rien fait. hat nichts getan. Mais elle subit une des malédictions à cause de la première génération. Sie erlebt diesen Fluch wegen der ersten Generation. Et si elle ne traite pas ça, Und wenn sie das nicht behandelt, ça va continuer à la prochaine génération. wird es bis zur nächsten Generation gehen, wenn sie das nicht bricht. Et si on ne traite pas ça, Und wenn die das auch nicht bricht, ça va aller jusqu'à la prochaine génération. wird es bis zur nächsten Generation rübergehen. Donc à cause de la première génération, Also wegen der ersten Generation les autres générations sont sous malédiction. sind die anderen Generationen unter dem Fluch. Vous comprenez? Versteht ihr das? Abraham a menti. Abraham hat gelogen. Il a dit, cette femme-là, c'est ma soeur. Er sagte, diese Frau ist meine Schwester. On va découvrir que Isaac va faire la même chose. Und dann erfahren wir, dass Isaac dasselbe tut. Et on va découvrir que Jacob est devenu, on a donné le nom de voleur. Und später lernen wir, dass Jakob, dass man ihm den Namen, Professionnel au vol. der professioneller Dieb wurde. Amen. Donc, la génération, hein, ils répètent la même chose, mais la troisième génération, ça s'empire. Die zweite Generation, die wiederholt dasselbe, nur die dritte Generation wird es noch schlimmer. Plus ça avance, la malédiction grandit.
Und je weiter es geht in die Generation, desto größer wird der Fluch. Vous comprenez? Amen. Versteht ihr das? Vous comprenez? Versteht ihr das? David, David, l'homme selon le cœur de Dieu, der Mann nach Gottes Herzen, a pris la femme de Uri. hat die Frau von Uri genommen. D'abord, lui-même, il a dit dans le psaume 51, Und er hat selbst im Psalm 51 gesagt, il est né sous le péché. er ist unter der Sünde geboren. Donc, imaginons, elle, c'est David. Stellt euch vor, das ist David Et ça, c'est la génération des parents. und das ist die Generation der Eltern von David. Donc, eux, ils ont commis le péché, David est né. Sie haben gesündigt und haben dann David zur Welt Et gebracht. le péché des parents s'est révélé en David pour aller prendre la femme d'Uri. Und die Sünde der Eltern hat sich in David offenbart und hat ihn dazu gebracht, die Frau von Uri zu nehmen. Et David amène Salomon. Und David hat Salomon auf die Welt Salomon gebracht. a eu 1000 femmes. Salomon hat 1000 Frauen gehabt. La troisième génération s'est empirée. Und die dritte Generation wurde noch schlimmer. Quel était le péché de David? So, was war die Sünde von David? En fait, David n'était pas le fils d'Isaïe. David war nicht der Sohn von Isai. La mère de David a trompé Isaïe. Die Mutter von David hatte den Vater betrogen. L'adultère. Isai betrogen. Das heißt, es wurde schon Ehebruch. Gab C'est schon ça que Ehebruch quand- in dieser Familie. C'est pour ça que quand Samuel est venu, il a dit, mais tu n'as pas un autre fils. Deswegen, als Samuel zum Vater von David kam, fragte er ihn, hast du denn keinen anderen Sohn? Parce que Isaïe savait que David n'était pas son fils. Denn Isai wusste, dass David nicht sein leiblicher Sohn war. Il a présenté ses fils, mais pas David. Er hat seine leiblichen Söhne dem Propheten vorgestellt, aber nicht David. Donc c'est ça que la réclamation de David, lui-même, il a commencé à faire ce genre de choses. Und das ist, was dieser Blutslinie war, und deswegen hat David selbst dieselben Sünden begangen, Parce que le cordon n'a pas été coupé. weil die Nabelschnur nicht durchgeschnitten wurde. Donc il y a des personnes qui sont prostituées. Es gibt Menschen, die sind Prostituierte. Il y a certaines personnes, parce que c'est difficile, ils font la prostitution, c'est le seul moyen qu'ils ont pour gagner de l'argent. Il faut prier que Dieu les sauve. Amen. Es gibt andere wiederum, die zu Prostituierten werden, weil sie Geldmangel hatten oder Schwierigkeiten. So haben sie nur Prostitution als Lösung gefunden. Il y a certaines personnes, ce sont les malédictions. Aber bei manchen Leuten ist es wegen eines Fluchs. Parce que dans sa lignée, quelqu'un faisait ça. Weil es in seiner Blutslinie jemanden gab, der schon sich prostituierte. J'ai un ami serviteur de Dieu qui m'expliquait que il avait été dans la perversion sexuelle parce que dès le bas âge, il voyait ses parents nus. Ich habe einen Pastorenfreund, der hat mir mal erzählt, dass er in der sexuellen Perversion lebte, weil er schon, als er klein war, seine Eltern nackt gesehen hat, immer. Ne vous mettez jamais nu devant vos enfants. Stellt euch bitte nie nackt vor euren Kindern hin, Tu déclenches une malédiction sur l'enfant. denn du lässt einen Fluch auf dein Kind los. C'est écrit dans Deutéronome. Es steht im 5. Buch Mose. Ne te mets jamais nu devant, même si l'enfant est bébé, ne te mets jamais nu. Auch wenn das Kind noch ein Baby ist, stell dich nie nackt vor deinem Kind hin. Tu exposes ton enfant à une malédiction par rapport à la sirène des eaux. Denn du stellst dein Kind einem Fluch hin von diesem Meeresgeister. Je sais de quoi je parle. Ich weiß, wovon ich On spreche. aide beaucoup de personnes dans ce domaine. Denn wir helfen vielen Leuten in diesem Bereich. Au Maroc, Dieu nous a utilisés à sauver tout un réseau d'homosexuels. In Amen. Marokko hat uns zum Beispiel Gott benutzt, einen ganzen homosexuellen Ring zu Tout un réseau einen ganzen homosexuellen Ring au Maroc. in Marokko. Donc je sais de quoi je parle. Ich weiß, wovon ich spreche. Amen. Amen. Parents, ne faites jamais vos choses
dans la même chambre que l'enfant. Bitte, Eltern, schlaft nicht in demselben Zimmer wie euer, also habt keine sexuelle Tätigkeiten neben euer Kind, der neben euch schläft. Même si l'enfant est bébé, il y a berceuse à côté, vous mettez le drap, la lumière, ne le faites jamais. Auch wenn das Kind noch ein Baby ist, nie macht es sowas nie. Parce que l'enfant, dès le bas âge, son subconscient enregistre les choses. Denn ein Kind, auch im Kleinkindalter, sein Unterbewusstsein speichert schon Dinge. Bien aimé, j'ai eu un couple qui m'a dit, prophète, je ne sais pas pourquoi, mais notre enfant qui est né là n'aime pas son père. Einmal ist ein Ehepaar zu mir gekommen und hat zu mir gesagt, wir verstehen nicht, aber dieses Kind mag seinen Vater nicht. Et j'ai dit, bon, mais pourquoi? Mais quand ton papa n'était pas là, qu'est-ce que tu... Et Dieu m'a inspiré. Je dis, quels sont les propos que tu sortais? Und Gott hat mich inspiriert, Pendant qu'elle était enceinte. Ja, hat mir gesagt, zu der Frau habe ich gefragt, während du schwanger warst, wie hast du von deinem Mann gesprochen? Elle m'a dit, mais elle se plaignait tout le temps de son père, de son mari. Sie hatte sich ständig über ihn beschwert. Mon mari, elle était enceinte. Sie war schwanger. Elle critiquait son mari. Mon mari m'énerve, il est comme ci. Sie war ständig, oh, der nervt mich, der ist immer so, Und das Kind hat das Quand l'enfant est gehört. sorti, Und als das Kind dann rauskam on a présenté son papa. und hat man diesem Kind den Vater L'enfant vorgestellt, refuse son papa. dieses Kind hat den Vater abgelehnt. Je dis, sœur, Daher sage ich, meine Schwester, c'est de ta faute. du bist schuld daran. C'est moi qui ai fait ça. Du hast das verursacht. Donc, l'enfant, même Dieses dans Kind. les entrailles, il comprend les choses. Schon im Bauch, im Mutterleib versteht schon viele Dinge. Donc, maintenant, si dans les entrailles, il comprend les choses, en plus forte raison, s'il a une semaine de vie, So, wenn, vous faites vos trucs en cachette dans la chambre, ça s'enregistre. Amen. also wenn dieses Kind schon im Mutterleib versteht, wie viel mehr versteht es sogar, wenn es 1 Tag alt ist. Ja, und wenn ihr eure Dinge macht, es registriert es. Amen. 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 C'est ça, t'es béni à quand même plus aussi, quand Wenn même. ihr du gesegnet bist, wirst du der Denn ich bin hierher gekommen, um euch zu helfen. Je n'attaque personne. Ich greife niemanden an, Je vous enseigne la parole de Dieu. sondern ich lehre euch das Wort Gottes. Il y a beaucoup de nos enfants qui sont perturbés à cause de ce genre de choses. Denn es gibt viele Kinder, die sind durcheinander wegen dieser Sachen. Le péché des pères Die Sünde der Eltern sur les enfants. auf die Kinder. Dieu est juste, n'est pas injuste. Ist Gott gerecht oder nicht? Donc c'est que quand tu donnes ton cœur à Jésus, si encore c'est rien, So, mein Bruder, meine Schwester, wenn du dein Leben Christus gibst, wenn es solche Bund noch gibt, einen solchen Bund noch gibt, tu ne peux pas aller loin. dann kannst du nicht weit kommen. Regardez. Schaut On va faire une euch démonstration. an. Wir machen ein Beispiel, Vous montrer ce qui se passe. um euch zu zeigen, was passiert. Even essaie de marcher. Even, Attends que je dis. warte mal je kurz, finis les bis instructions. ich Essaie d'avancer. erklärt habe. Versuch mal nach Et vorne maman, zu tu gehen. les empêches d'avancer. Und du stoppst, versuchst Avance. ihn zu stoppen. Evans, geh nach vorne. Avance. Geh nach vorne. Hein, chérie, quoi? Ich kann nicht. Tu ne peux pas. Nee, ich kann nicht. Pourquoi? Warum? Le lien n'a pas été rompu. Weil dieser Bund noch besteht. Il y a des choses que tu as envie de faire. Tu n'y arrives pas. Es gibt Dinge, die du gerne machen möchtest, aber du schaffst es nicht. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr das? Le cordon n'a pas été Rompu. Die Nabelschnur wurde nicht durchgeschnitten. La Bible dit qu'il y avait une femme dans le temple, dans la synagogue, quand Jésus est venu, elle était courbée. Die Bibel spricht von einer Frau in der Synagoge, die hatte einen Buckel, einen krummen Rücken. Elle servait dans le temple. Sie hatte aber im Tempel gedient. Jésus a prié pour elle, elle a été libérée.
Und als Jesus für sie gebetet hat, wurde sie Et, sofort et geheilt. Jésus explique plus tard que non, elle qui est fille d'Abraham, elle était liée par Satan pendant 18 ans. Und später erklärt Christus in der Bibel, dass diese Frau, die eine Tochter Abrahams war 18 Jahre lang mit Satan gebunden. Elle était fille d'Abraham, enfant de Dieu. Obwohl sie eine Tochter Abrahams Dévouée war, eine dans le Tochter ministère. Gottes, die im Dienst für den Herrn lebte, Diaconesse, Diakonin war, intercesseuse, Anbeterin war. responsable d'évangélisation. Sie war Leiterin der Evangelisationsgruppe. Mais Jésus dit, elle était liée par le diable. Aber Christus sagt, sie war gebunden mit dem Satan. Hier, Et dieser Bund war das. les maladies générationnelles, Generationenkrankheiten, vererbte Krankheiten, Erbkrankheiten, les liens, das sind alles Bunde. les combats générationnels, Generationenkämpfe, les liens. dieser Bund. Amen. Amen. Donc maintenant, ceux qui vous disent, Und solche Menschen, die euch sagen, tu es en Jésus, tu n'as pas besoin de délivrance. du bist schon Christ, du bist in Christus, du brauchst keine Befreiung, Il faut leur donner cet enseignement. zeig ihnen oder erkläre ihnen diese Lehre. Nous avons aidé des pasteurs. Wir Pasteurs. haben Pastoren sogar geholfen. Mais tu les touches à peine, les démons commencent à parler. Ich habe sie kaum berührt, schon haben angefangen, die Dämonen durch sie zu sprechen. Pastoren, Tu fais seulement ça, Jésus béni. Ils comme, schon nur so haben sie schon angefangen zu manifestieren. disons-nous la vérité. Sagen wir uns die Wahrheit. Dis à ton ami, tu as besoin de délivrance. Sag deinem Nachbarn, du brauchst Befreiung. Du brauchst Befreiung. You need deliverance. Amen. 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 Non, ton voisin est bizarre. Vois un autre voisin. Un voisin qui a le Dieser sourire. Nachbar ist komisch. Geh zum anderen Dis-lui, Nachbarn. tu as besoin de Der délivrance. wer schlecht ist, sag ihm, du brauchst Befreiung. Amen. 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 Il y a des prophéties sensibles. Es gibt sehr sensible Prophezeiungen. Mais il y a les impuissances sexuelles générationnelles. Es gibt Erbkrankheiten, dass man sexuell nicht fähig ist beim Mann. Und das gibt's, das wird impotent. Danke, dass man impotent ist. Il y a des impuissances sexuelles générationnelles. Generationelle Impotenz. Vererbte Impotenz. Le Viagra ne va pas te guérir. Auch Viagra wird dir nicht helfen. Amen. Amen. C'est aujourd'hui qu'on va prier. Heute werden wir dafür beten. Amen. Amen. Comment? Amen. Dis à ton ami, est-ce que tu es prêt à rompre les liens? Mein Bruder, meine Schwester, bist du heute bereit, diesen Wunsch in deinem Leben zu brechen? C'est mon message de ce soir. Je veux parler plus. Dieu m'a dit, tu enseignes sur ça quand je vais obéir. Und heute, das ist meine Lehre heute. Und Gott hat mir gesagt, ich soll darüber lehren. Und das mache ich und ich gehorche ihm. Aujourd'hui, on va couper le cordon. Heute werden wir die Nabelschnur abschneiden. Je vais dire une chose. N'attendez pas à ce qu'on vienne vous toucher. Ich möchte euch aber eins verraten. Bitte wartet nicht drauf, dass man euch zuerst berührt. C'est pour ça que je dis, soyez attentifs à l'enseignement. Deswegen habe ich euch gesagt, bitte hört genau zu, was ich euch heute lehre. Et activez votre foi après cette compréhension. Und dann, nachdem wir diese Lehre verstanden haben, müssen wir unseren Glauben in Gang setzen. Le Seigneur va te libérer. Und der Herr wird dich dann befreien. Bah, ne soyez pas les friands des impositions de main. Und seid nicht solche, die nur darauf gierig sind, dass man ihnen die Hand auferlegt. Comme dit le prophète Ralph Yanik, c'est une affaire de foi. Wie der Prophet Ralph Yanik sagt, es ist immer eine Sache des Glaubens. Amen. Amen.
quand tu vas prier, vois le Seigneur agir dans ta vie. Amen. Wenn du betest, glaub daran, dass der Herr schon in deinem Leben wirkt. Amen. Tu auras envie de vomir, c'est la délivrance qui va commencer. Wenn du zum Beispiel Lust hast, dich zu brechen, zu übergeben, dann ist schon die Befreiung, die gerade stattfindet. Ton ventre va tourner comme si tu as la gastro, c'est la délivrance. Wenn dein Amen. Bauch anfängt, sich zu drehen, als würdest du Magen-Darm-Grippe haben, dann fängt schon die Befreiung. Das ist ein Zeichen, dass die Befreiung angefangen hat. Tu auras envie de faire pipi, c'est la délivrance qui va Du commencer. wirst Lust haben, Pipi zu machen, dann ist es die Befreiung, die gerade stattfindet. Même si tu ne sens rien, Auch wenn du nichts spürst in dem tu Moment, vas voir le résultat après la prière. dann wirst du nach diesem Gebet das Ergebnis sehen. Avance, prophète. Aujourd'hui, c'est enseignement Heute ist die Lehre et prière. und Gebet. Gloire à Dieu, ma femme est là. Gott sei Dank ist meine Frau da. Elle va venir nous imposer les pieds. Amen. Sie wird euch die Füße auferlegen. Donc, pour que Even avance, Damit Evans nach vorne kommt, vorwärts kommt, il faut que le lien soit rompu. muss erst dieser Bund gebrochen werden. Donc, soit tu peux faire une prière toi-même, tu te disciplines pendant au moins 1 mois minimum, 2 mois, 6 mois, où tu ne pries que pour rompre le lien. Amen. Entweder wirst du dich selbst befreien, indem du mindestens 1 Monat, 2 Monate, 3, 4, 5, 6 bis 1 Jahr und so weiter betest, damit du befreit wirst von diesem Bund. Toi-même, Du selbst, tu te dis que les choses doivent changer. dass du sagst, dass Dinge sich ändern müssen, Tu fais comme Jabez, dass du wie Jabez machst. dans 1 Chronique chapitre 4, verset 10. In 1. Chronik 4, Vers 10, Lui il a dit Seigneur, sagte, Herr, il a dit que Jabez a invoqué Dieu. die Bibel spricht davon, dass Jabez zum Herrn gerufen hat. Le mot invoqué en araméen veut dire prier avec insistance dans ce texte. Ja, rufen, dieses Wort in Aramäisch bedeutet beten, beten mit Feuer, feurig beten, eifrig beten. Il a prié pendant 1 mois, 2 mois, jusqu'à ce que le résultat ait lieu. Hat gebetet 1 Monat, 2 Monate und so weiter, bis das Ergebnis da war. C'est la première solution. Das ist die erste Lösung. Qui prend la résolution de faire ça? Wer nimmt sich vor, dies zu tun, so lange zu beten, bis das Ergebnis da ist? Erhebt die Hand. Alléluia. Amen. Alléluia. Je sais que pendant ce message, Dieu a parlé au cœur des gens. Ich weiß, dass während ich gelehrt habe, Gott schon mit den Herzen der Menschen gesprochen hat. Si tu t'es reconnu dans certaines Wenn du dich selbst wiedererkannt hast in dem, was ich hier prends gesagt habe, cette prière au sérieux. dann nimm dieses Gebet ganz ernst. Tu pries le matin, Bete morgens früh dafür, tu pries à midi, mittags dafür, tu pries le soir abends dafür. pour le même sujet. Dasselbe Thema nimmst du morgens, mittags, abends. Que le lien tombe, Seigneur. Herr, lass diesen Bund fallen. Que cette malédiction tombe, Seigneur. Herr, lass dieser Flucht Tu von pries meinem comme Leben ça abfallen. régulièrement. Bete regelmäßig dafür. Toi-même, tu vas commencer à avoir les changements. Du selbst wirst dann Veränderungen erleben. Donc, quand tu vas commencer à prier, ça c'est la première solution. La deuxième solution, Das ist die erste Lösung. Die zweite Lösung ist, la deuxième solution, c'est être accompagné par une autorité spirituelle. die Amen. zweite Lösung ist, wenn du von einer geistlichen Autorität begleitet wirst. Pasteur, je suis désolé, je suis venu te donner du travail. Pastor, tut mir leid, ich komme, um dir noch mehr Arbeit zu bringen. Donc, vous devez embêter le pasteur David. Das heißt, ihr müsst den Pastor David immer wieder suchen und ihn nicht loslassen und ärgern. Vous dites, homme de Dieu, le prophète a dit, il faut prier pour moi. Sagt zu ihm, Mann Gottes, der Prophet hatte gesagt, du musst für mich beten. Prends-moi pendant 2 mois. Bitte nimm mich 2 Monate auf. Je vais venir prier. Ich werde regelmäßig mit dir Pour que zusammen le lien beten, tombe. damit dieser Bund fällt. Donc, après la conférence, partez voir le pasteur. Nach dieser Konferenz kommt zum Pastor. Bloquez vos rendez-vous. So, macht schon Termine mit ihm fest. Ne donnez pas les vacances au pasteur. Bitte lasst die Pastoren nicht zu viel Urlaub haben.
Il faut le faire travailler. Sie müssen arbeiten. Gloire à Dieu, je suis le prophète Yannick qui est aussi là. Gott sei Dank ist Prophet Janik auch da. Il faut faire travailler vos Man pasteurs. muss sie arbeiten, Arbeit geben. Même s'il faut répéter les mêmes choses. Dis, pasteur, je suis là. Selbst wenn du immer wieder dasselbe sagst, sagst Pastor, ich bin wieder da. Comment? Amen. Amen. Vous allez voir, les choses vont changer. Und ihr werdet sehen, Dinge werden sich verändern. Si tu es régulier dans ce type de prière, les choses vont changer. Wenn du wirklich es ernst meinst mit diesem Gebet, werden sich Dinge in deinem Leben verändern. Je veux dire, le malheur n'est pas pour vous. Denn ich sage euch, Elend gehört nicht in eurem Leben. Leid Le gehört nicht in bonheur eurem Leben. est pour vous. Denn Freude und Fröhlichkeit gehört euch, gehört zu eurem Leben. La prospérité est pour vous. Wohlstand ist auch Teil eures Lebens. Tu dois manger les meilleures productions de l'Allemagne. Amen. Deutschland beste Essen, beste Produktion Essen. Amen. Das, was Deutschland am besten gibt, musst du essen, genießen. Amen. Donc, il n'est jamais trop tard. Es ist nie zu spät. Même si tu as 100 ans aujourd'hui Auch wenn du heute 100 Jahre alt bist et que tu as eu 80 ans de chrétienté, und du 80 Jahre in Christus gelebt hast, on t'a jamais enseigné ça.